Awe nkumati 6 minutes past 7 ndipo tikulandeni ku programu yoyamba ya sabata ino yakulinji kuchokera kuno ku Wireless Times. Dzina langa ndi Elvis Sowahowa. Iri ndi programu yati masanthula nkhani zikuluzikulu zokhudza dziko lino. Lero tikuyang'ana nkhani yokhudza nduna zaboma kapena kuti kasankhidwe kasinthidwe komanso kukhazikika kwa nduna zimenezi maudindo wawo mdziko muno. Izi zikudza kutsatira chiganizo cha mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika chosintha nduna makamaka imene inali nduna ya zachilengedwe Alfred Gangata aisinthaso nduna pano ndi nduna yoona ndithu zamasewero ndachinyamata komanso chikhalidwe. Iwo apoyamba kumbukana anali nduna ndithu yoona za dziko likozongolero Minister of State. Ndiye pali nkhawa kuti zimenezi sizingasokoneze ntchito zofunikira zaboma. Tikhale ndali ndo athu mstudio muno oyamba ndi wanangu wachafulumira amene ndithu akhale mstudio ali nawo mstudio muno atithandize kusanthula nkhani imeneyi. Tikhalenso ndithu ndi Shadrack na Malomba amene ndithu timayembekeza kuti atitsimikize ndiye satitsimikizira amene amayankhulira boma. George Chaima amene ndamathirirapo ndemanga pa nkhani za ndale komanso ndithu achimwemwe tsitsi iwanso amathirirapo ndemanga pa nkhani za ndale. Mstudio muno tiyambe ndi wanangu achafulumira. Wanangu mawa bwino tikondera programu yakulinji. Ndathokoza kwambiri. Ndi choncho so topika tusimenemo. Topika tusimeneyo mo. Iya ndi imeneyo mwina ndingotsindika pang'ono kuti na Malomba sitinakwanitse kulumikizana nawo. Ndi ameneyo mwina leroli akhale palibepo koma tinayesetsa kuti tikhale nawo mwina atangwanida zina ndi zina akanakhala kuti nayesanso mwina kuyesa wolankhulira ku State House ngati ya Focus Maganga amene angosankhidwa milungu itatu yapita amenewo anatsindika kuti akanafunitsitsa akhale nafe komano amatuluka meeting amene anali nayo ku nyumba yachifumu mateni usiku zimene amaona ngati mamawa unonso kuti afikire pano sizitheka komano anatsindika ndithu kuti akanakonda akanakhala nafe ndiye ndikukhulupirira kuti atipatsa ndalitso tikhozopitirira chifukwa iwonda amene zawavuta mbali yawo. Chabwino zingokhala kuti mwina satha kuzipanga kuyankhira ndiye mwaimvera nokha nkhani ndi imeneyo ndithu tikambirana zokhudza nduna kasankhidwe stability ndi zina zambiri. Wanangu amene tiyambire pamenepo kunena kuti kodi nduna zimenezi za dziko linozi ndio mwino zimasankhidwa motani zimasankhidwa ndi ndani mphamvu zosankhayo zimazitenga kuti tiyambire pamenepo ngati ka background tisanalowe katika nkhani yayo. Malinga ndi malamulo athu nkhani yonse yosankha nduna imeneyo imachoyika kona mwa president wa dziko. So meneti ngati pakali pano amene akulamulira president wa dziko ndi Peter Mutharika kusweza kuti mphamvu zonse zosankha nduna zili manja mwawo kusankha kapenanso kuchotsa. Ndiye chifukwa chake taona kuti chilowereni mboma pata chitatha chisankho cha pa 16 September chaka chathachi asali aonetsapo ndithu kuti mwantchito zawo anasankha nduna zoyamba 4 kenaka kuonjezera kenaka ono pakati panaona kusinthaso maudindo ena ndi ena andisusa sabata yatha ila chisanu apezeka kuti asinthaso maudindo ena ndi ena. So mphamvu makamaka zili mwa a president. Chabwino ndiye tiyang'ane nkhani yokhudza ndithu kusintha nduna zimenezi fonde akhala kusintha kwambiri. Zilipo nduna zambiri kuchotsa ukaisiya kuchotsa chimachita inform kapena chimene chimachititsa kuti mtsogoleri wa dziko asinthe nduna ndi chani amayang'anira chani? Ndifunso lovuta kwambiri tikayang'ana makamaka mene ayilili dziko lathu lino kapena maiko ambiri mu Africa muno ndi mademokrasi athu mene akuyendera. Poyamba nditsimikize pano kuti chiyembekezo chenicheni chinali choti aziyang'ana kagwiridwe ka ntchito ndi chimene aliyense amene oyembekezera fa ntchito iliyonse mwina kuti akusunthe kaya kapena akukweze ndimaona ngati mulingo waukulu ndi mene ukugwirira ntchito
kuphatikizapo ndi zina zing'ono mwina chikhalidwe lako ndi zina. Komano sitingangotsindika pano ndi kusintha kwa nduna kumene kumachitika m'mayiko athu kumangoyang'ana zokhazo, chifukwa nthawi zinaso kumayang'ananso mwina ndale. Sitingachotse ndale chifukwa nthawi zina kutheka kuti mwina nthawi imene munali limodzi mukugwirizana mwasemphana mwachidziwikire amaona ngati kuti ndi chinthu chimodzi chimenenso akhoza kusuntha mwina kukuchotseratu kumene. So zifukwa zenizeni poyamba mwina ndikagwiridwe ka ntchito, komanso tisachotsere mbali imene ya ndaleyi kuti imakhalaponso. tiyang'ane chitsanzo cha munthu mmodzi amene akhala kusunthira pakatipa amene ndithu ndi Alfred Gangata. Asunthidwa ndithu asitidwa maunduna katatu. Anali Minister of State kutongoza mdziko mdziko kenako anapititsa kukhala nduna yoona za chilengedwe. Pano asuntha tsopano kuti nduna za masewero za chikhalidwe ndi achinyamata. Kuti wana palamula yani. Siningadede kuti anapalamula chilichonse. Palibepo mboni okwanira kapena tamvapo kuti pena pake aononga. Tikuonabe kuti ali kuchipani komweko, udindo umene ali nawo kuchipani cha DPP wachiwiri kwa mtsogoleri mchigawo chapakati akanali nawo. Ndi zopalamulazo pakali pano pa tebulo palibe. Komano mwina tinene kuti chimene chikuvuta ndi chakuti chifukwa chake tikanakonda kuti mwina tikanakhala ndi akuluakulu akubomako kapena akunyumba ya chifumuko chifukwa kusankhako kwachokera kumeneko. Chimene chikuvuta kwambiri ndi chakuti zinthuzi zikumachitika mwina kana ngasi ndimene tinapangira malamulo athu komanso tikuchokera ku maufumu. Background yathu kawiri mfumu akangonena sitiyafunsa ndi kusabwera poyera m'mayiko mwathumu kunena kuti kodi chimene chapangitsa kuti pasinthidwe ndi chiyani. Chifukwa poyamba timayamikira kuti mwina kusintha koyamba kumene kunachitika ifa mtsogoleri ntchito yake ndi kupanga chiganizo. Ndiye timati ngati anaona kuti pena pake sizikuyenda bwino, wina wake mwina akugona kapena ntchito imene ampatsa siyoyenerera, ndiye ndi bwinodi kusintha mwachangu zinthu zisanaonongeke. Chimene timaona ngati kuti chinthu chimodzi chimene amene ochita amthalika kupanga ziganizo ayamba kupanga. Komano kusintha katatu ngati imene tikunenera za Alfred Gangata. Kusintha katatu zikuonekanso ngati zatembenuka. Mamoti zioneke ngati ndikupanga chiganizo nawo zamba kuoneka ngati kulepheranso kupanga chiganizo. Chifukwa munthu ngati mwamusintha katatu zoseza kuti mukulephera kumpezera malo ake enieni. Poyamba apo mmene munamuyika malo awiriwo ndiye kuti munangoyika chiganizocho sichinali cholondola. So nkutheka ndithu kuti mwina tizingopenekera kuti mwina kapena ndi nkhani yoti maunduna amene anapatsa poyambawo samagwira ntchito bwino. Koma pali unduna wina woti anauthesa nkuthesa komwe umene uli unduna wa zamdziko. Atangolowa amene amasintha ndi undunawonso unathera pati pomwepo. Kenaka anapita kuzachilengedwe kumene kosakuoneka kuti asuntha pano ali kuzamasewero chinyamata ndi chikhalidwe. Tinene kuti kusuntha katatu kumeneku kwa ine pakali pano ndiona ngati tsopano president akuonesa ngati kuti munthu uyo sakumpezera malo oyenera kuseza chiganizonso chawo chikumakhala chovuta kuchipanga. Ndiye pali enanso achimwe chipungu nawonso asuntha katatu na nduna za umoyo. Kena kuzakhaso nduna zachitetezo cha Minister of Defense. Kena kono pano ndi nduna ya zamalo. Ena achiwiri apezeka amene ndeti kuti mina sakuchita koma tinganena kuti sakuchita perform nthawi yomweyi nthawi kokhala tinganena munthu sakuchita perform. Tikayang'ana nthawi imene yatenga kuti kusintha kuchitike ndiona ngati ndi nyengo yochepa kwambiri yoti munthu muone kuti kodi ntchito yake ili bwanji. Mwina nkutheka ndimene kunena kuti mmene poyamba timayamikira kuti akupanga ziganizo zoti zinthu ziyende penanso zikuoneka ngati kuti mwina ziganizozo zikumapangidwa mwachangu. Then chifukwa chopangidwa mwachangu zimapezeka kuti nkuzazindikiranso kuti ndatani apa sizinayende bwino.
chimene chili vuto chifukwa tikhoza kupeza kuti tsiku lina tizingoyesa kumangoyesa kubweresa kuyesa nthawi ikutani ikupita. So mwina ndikanakonda kuti akhale ni nthawi akamatibweresera kabineti inayo kapena imene abwerayi mwina tingokhala tikhopere mwina ndiyomaliza yoti ikhalabe nthawi ndikuona kuti itulutse zipatso. Komano mmene zikuyenderamu sitinganene kuti ndiye kuti apa zili bwino, poyambapo zimaoneka ngati komano kunoko sizikuoneka bwinobwino, zikuoneka ngati so komanso mbali ina ndiyoti kodi nanga ngati munthu tikumsuntha tikutanthauza chani, chifukwa ngati mwamuchotsa uko ndeti ngati chifukwa chili choti walephera nanga munthu akalephera ndi kuti timampitisa malo ena chifukwa sitinganene kuti ayipoti wesu kuchinya ground mu unalowa ngati striker ndi kuti apapa momwe titi kutulutse tangopita kumbuyo kapena pita pa golo ndi asizoona ngati kuli kulephera ndi kuti njira yabwino ndiyoti asapezeke monso mu kabineti mufandi olephera. Koma mwina nkutheka kuti nanga si anthu Malawi muno timachuluka kwambiri ndale nkuthekanso kuti zina zikhozokhala zinthu za ndale mwachuluka kwambiri ndale sangakhale mwina president omweyo komano ndale muliso kawiri kakhalidwe kososola na mapiko uyu asaoneke ngati kuti akutumphuka patsogolo ku DPP sitingazikane kuti zimezi sizingachitike makamaka munyengo ino imene akudziwiratu kuti Mutharika sakudzayimaso 2030 malinga ndi malamulo a dziko lino. So kumeneko konso tiyembekeze kuti pang'ono kukhozokhalanso zina ndi zina zofuna kumasosolana komano munkhani umboni umenewo tilibepo okwanira koma kungoyesayesa zifukwa zenizeni sizinabwere poyera. Mumvera programu imene ya Kulinji ndithu lero lolemba tukambirana nkhani yokhudza kusinthasintha nduna kasankhidwe ka nduna komanso mmene zikukhudzira kagwiridwe ka ntchito mboma ndi amene ndi wanangu achifulumira mmodzi wa alendo athu amene akutitsira ndi zosanthula nkhani imene tikhalenso ndi George Chaima palaini patikuyesesa kuti tiumizane ndi achimwemetsitsi kubomako talephera kukhala ndi munthu oti alilankhulire ndi palaini pati nda George Chaima tiyese kulankhula nawo tiwamve kuti nkhani yakuiona bwanji. Bambo Chaima mawa wabwino. Hello Dr. Chaima mukundimva? Hello Dr. Chaima mukundimva? Hello amene wakhala ngati zikuvuta kuti tiumizane palaini wakuyesayesa kuti akhazikike laini yawo ikhazikike tipitirize kulankhula nawo tikhalenso ndi atolankhani athu nthawi ino beti kupitiriza kukambirana nkhani imeneyi yokhudza kasankhidwe ka nduna kasunthidwe ka nduna kakhale kuchotsedwe ka nduna kumene mdziko muno kodi kamachitidwa motsatira ndondomeko tikumva kuchokera kwa wanango kuti mphamvu zonse zili m'manja mwa mtsogoleri wa dziko lino. Wanango imene si mistake tikaona makamaka kuti ulamuliro ukhale ni mphamvu imeneyi ndithu ni njira imene ndikuona ngati ndi yabwino zimangovuta kuti nthawi zina mwina amene ali ndi mphamvuyo akhoza kutheka osayendetsa bwinobwino komano zikhozokhala zovuta kwambiri kuti mwina zinthu ngati zimenezozo zikhale m'manja kaya mwa bodi kaya council kaya even iyayi mwina kabineti kumene ndizovuta zimayenerabe kuti munthu kuti ulemerero uoneke ngati mtsogoleri asankhe anthu amene akumtima kwake akuona kuti akhoza kugwira nawo ntchito bwino. Ndi Chaima chakhala ngati apa zatheka ndithu. Dr. Chaima mawa wabwino mukundimva? Hello Dr. Chaima. Ndithu laini imene ikhala ngati ikuvutavuta koma programu yake ndi imene ndithu ya Kulinji tibwerenso posachedwa apa tikupumulira pang'ono nkhani yake ndi imene ndithu yokhudza nduna za dziko zomasankhidwa motani zomasunthidwa motani zimenezi zikukhudza bwanji kayendetsedwe ka ntchito mbomamo. Taona ndithu nduna ziwiri zikusunthidwa katatu konse Alfred Gangata komanso Achimwemwe Chipungu. Kodi zimenezi zikuyenda motani ndi nkhani zake pano pa Kulinji.
odija irugo yena panji na ngani donyati sasurijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga tenzile kuburiyani kulinji tikudalira ino kulinji Amalawi kulinji no kumavenya kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji tikutero tu pano pakulinji nthawi nkamati 21 minutes past 7 tikati kutengaso maganizo a Malawi kuchokera m'maboma osiyanasiyana kudzera kwa atolankhani athu nkhani imene yosankha nduna kuchotsa komanso kusuntha nduna zona zotchitidwa kambiri zina zongokhazika pomwepo tikuyang'ananso nkhani ya performance kodi zimayenda bwanji kumalawi kuno performance imachitidwa assess motani wanangwa nkhani ina imene ukuyenera kuyiyankhira ndi imeneyo amuthalika atangolowa mboma tinamva nkhani za malipoti kuti ayi mudzilemba malipoti mudzindipatsa ine ziona kuti performance yadu ikuyenda bwanji iwo wasoyamba achakuweranso nawo amachita somesakulakwitsa mudzilemba malipoti ka after miyezi itatu amatero awakuti ka after mwezi umodzi mandidziona kuti mukuchita motani ndondomeko imeneyi mukuiona bwanji ndi ndondomeko yabwino kwambiri ntchito iliyonse umayenera ndithu ukapereke dongosolo la amene wagwirira pakatha nyengo ina yake kaya ndi mwezi kaya ndi miyezi 6 malingana imene ntchitoyo ilili so ndi dongosolo ndithu loti ndimene pa ntchito pamakhalira koma nkhani ndiyoti kodi akaperekedwa malipotiwo timagwiritsa ntchito motani ineyo ndimaona ngati kuti kundaleku ndikovuta chifukwa anthu wa mudindomo amabwera ndi zolinga zosiyanasiyana pa zifukwa zosiyanasiyana pali ena ndithu amene umabweretsa mwina mudindomo chifukwa choti ndanzako so tikafika pamenepo ola atabweretsa lipoti lotani ukhozopeza kuti mwina lipotilo sili kupindulake chilichonse so titakhala kuti malipotiwo akabwera amagwiritsidwa ntchito bwinobwino apopo sipanga ndiye kuti mwezi tikuona kuti dzikoli likusuntha chifukwa ndi imene ntchito imene okhalira ndiyesi kwamphanda achayima mawu abwino mukundimva ine ndikumva ni bwino tebwino apapo ndiye mukumveka tikulandireni programu ya lero yakulinji bwana ndathokoza kwambiri kondiyambira nkhani tu ndi imeneyo tikambirana nkhani yokhudza nduna kunena kuti kasankhidwe kache kasunthidwe komanso kuchotsedwa kwake kumene mutiunikirire mbere pamenepo mmazoona bwanji kumalawi kuno wakamaka kasunthidwe ka ndunaka kuti nduna inali kunduna uwu pano ayipititsa uku pano ayiro apititsa kwina mwina within 2 days 3 days uva munthu asunthidwa katatu nkhani imeneyi mukuiona motani ndiyambe kunena kuti president akasankhidwa kukhala pa mpando wa upresident ndiye kuti amakhala atanyamula masomphenya komanso amakhala ndi cholinga chofuna kuthandiza dziko kutukuka kupita patsogolo kuti miyoyo ya anthu ichoke mu mphawi ndikukhulupirira kuti president aliyese amene amabwera pa zifukwa ngati zimenezonso ndiye payekha president sangakwanitse kunyamula masomphenya amenewo nkuyenda nawo n'chifukwa chake amafuna nduna ndi anthu ena kuti amuthandize kukwanitsa masomphenya ngati amenewo ndiye nduna zija kuti zikwanitse masomphenya amayenera kuti president iyo akonze kapena asankhe maunduna kukhazikitsa maunduna kaya ndi unduna wa maphunziro kaya afuna wa maphunziro auphatikize ndi wa magule kaya afuna aphatikize ndi unduna wina umene angafune molingana ndi masomphenya ake aja ndiye amatenga munthu kuyimira pamenepo ngati president ngati nduna amene akhoza kuthandizira kunyamula masomphenya amene aja ngati masomphenya a president nduna ikulephera kuanyamula ndi kupita nawo chitsogolo president amachita chimodzi mwa zinthu ziwiri kumuchotsa pa unduna ndiye kuti watha kapena kumusuntha
unduna umenewo kumuyesa kumpatsa unduna wina ukamulephera amamusunthaso kapena amamuchotsa. Ndiye tikamaonano ma cabinet reshuffles amene akuchitikawa ndiye pamakhala kuti pena pake pakuperewera kukwaniritsa masomphenya amene president wanyamula, chifukwa sangalole kunena kuti masomphenya ake amphamvu wina akuapeputsa kapena wina akulephera kwakankha kuti ayende. Nde ajaima musanapitirize zimenezozo amuthalika zoona kale akuzikhala zoona kale m'masiku 3 kuti tilekeze ngati enawa tikuyika chitsanzo chachina Agangata ndi Achipungu wasuntha maunduna ngati Achipungu masiku 3 kama tsiku limodzi wasintha maunduna 3 Agangata kuwasuntha tikezeka pa mwezi 3 azoona kale zimenezo mukanthawi kokhako. Mufane kufusa pamene popo ndiye chitsanzo chabwino chonena kuti president masomphenya sakukhala aligned ndi mmene performance ya nduna ikuchitira. Ngati inuyo akupatsani unduna ndiye unduna uja akupatsani ntchito zoti mugwire ndiye simukuzigwira moyenerera, sakusiyani pamenepo akuchotsani ndithu. Tizivomereza kunena kuti timachotsedwa maunduna ena kukayikidwa maunduna ena pa zifukwa ziwiri. Mwina tikulephera unduna umene atipatsa kuti tigwire ntchito bwino, kapena mwina tikugwira bwino ntchitoyo kwambiri ndi unduna wina ndi wofowoka umene ufunano kulimbikitsidwa, akhoza kutichotsa ku unduna winawo ndi kukatika ku unduna wofowoka kuti tikachite bwino. Ndiye kuchotsedwa kwa Achipungu kapena Agangata komanso taonanso Mai Whiskers ndi ngati Patrick onsewo mukhoza kuona kuti mukayang'ana mozama bwino ndi chimodzi mwa zifukwa ziwiri zimene ndaperekera zimene anthu amenewa awasunthira. Koma mwina tikati tiyang'ane kwambiri pa nkhani ya Agangata chifukwa anthu ambiri akukamba za Agangata, ndikhoza kunena kuti Agangata anayamba kuwapatsa unduna wamphamvu kwambiri mdziko, unduna waukulu, unduna wa za mdziko umene mukhoza kukumbukira kuti atangoyamba ntchito yawo munduna umenewo patapita kanthawi pang'ono analankhula kunena kuti afuna aziyitanitsa maripoti kuchokera ku nduna zina zonse kuti azidziwa mmene akugwirira ntchito yawo, kusonyeza kuti unduna umenewo unali unduna waukulu kwambiri. Ndipo magwiridwe a ntchito ku unduna umenewo sanafunike achibwanabwana, anafunikana okhala ndi maganizo okhwima. Munthu ukhoza kukhala wachichepere koma ngati maganizo ako ali okhwima mwinaso uli ndi nthambi zambiri zokupatsa support ukhoza kuchita bwino ndithu. Koma zikuoneka kuti pena pake unduna uja unalephera chichewa chabwino kufuna kufotokozera chimenecho. Nchifukwa chake president anaona kuti no, I think undunawo ndi uthetsekaye pakali pano komanso Agangata ndachotse ndayika ku unduna wina umene ukhoza kukhala unduna upawokha opanda nokuyang'aniranso maunduna ena ndimene anakayikano ku natural resources. Ndiye kumene kuja taona sanakhalitse konso nthawi yayitali. Pali zina zake ndithu zimene zikuonetsera kapena zikukamba which describes performance capability ndi ability ya Agangata. Wangati pena pake sangate mwina kusamala pa unduna wachitatu umene alilipo mwina rishafo ina imene ikhoza kubwera akhoza kupezeka kuti sana apatsenso ngakhale unduna. Ndiye izi zinti yes ndilankhuleni. Okay, ndiye nimafuna kufunsa kunena kuti kumalawi kunoko how do you measure performance ya nduna? Ine tava kuti amandira malipoti kumano amadziwa bwanji ndi nduna igwira ntchito kapena su pali chimene pamakhala chipatso inake chimene amayang'ana inuyo kuti mudziwe kuti chimanga chimene munadzala mudzakolola mumaonera cha mesa maona poyamba kuti chamera
ikamera ndiye mmachitirira mvula nkupalira kusamalira ndiye chimabereka zipatso. So outcome ya performance yako ndiyeno ndinganene kuti measuring stick kapena tingati yardstick imene ikhoza umakupatsa iweyo ndi dziko confidence yonena kuti I think ine ndikuchita bwino kapena sindikuchita bwino. Tiyang'ane pa unduna mwachitsanzo unduna wa natural resources umene agangata anapatsa kukhalapo kapena ma weeks ochepa if not a month. The achievement imene ili tangible and visible imene mkhoza kunena kuti ndinakhala pa unduna wa za natural resources ndagwira ntchito iyi ndipo zotsatira zimene ndazipanga pa ulendowu ndi izi ndi chiyani. Chimene chocho mukachipeza ndiye mukhoza kunena kuti unduna uja anagwira bwino ntchito kapena sanagwire bwino ntchito. Nditengere chitsanzo china chimene unduna omwewo kunali former vice president Dr. Michael Usi atakhala pa unduna umene uja anabweretsa ma reforms ena unduna umene uja kotero kuti anachita suspend issuing ma license atsopano kunabwerano decree yonena kuti anthu asamangotumiza katundu kunja masomphenya amenenso atabwera APM anayimitsa kunena kuti anthu asamangotenga miyala yathu kumayitumiza kunja. Reform imeneja reform yetale outcome mapping imathandiza munthu kudziwa chimene ukupanga kuti kodi ndikupanga molingana ndi masomphenya a dziko ndi mtsogoleri kapena AI. Ngati sukupanga ntchito yako molingana ndi masomphenya a dziko Vision 2063 imene tikuyendera pano komanso masomphenya APM ngati president ndiye kuti you cannot fall in love with the president, you actually fall out of grace. The president aine abe kukusuntha kapena kukuchotsa ntchito kuteroko sindiye kuti president walakwitsa ayi koma kungogwira ntchito ija kufuna kuti masomphenya akwaniritsidwe wotukula dziko ndi kuthandiza anthu. Ndiye kuti munjira ina ma standards kapena kuti ndondomeko zochitira measure performance ya nduna kumayo kuno kulibe kwenikweni zimakhala ngati abstract okay. Ntchito ya boma yoyendetsa boma si ntchito tu yoyendetsa chipani ayi. Chifukwa ukhoza kukhala ndi kuthekera koyendetsa ntchito za chipani koma ndikulephera kuyendetsa ntchito za boma chifukwa chakuti boma limakhazikika kwambiri pa ma policies kapena kuti malamulo ofuna kuyendetsera dziko kuti muziyendera limodzi ndi maiko ena akamatukuka nanunso muzitukuka. Koma mukakaona kayendetsedwe ka ntchito za chipani kamene kaje kamakhala no internal kapena centralized kamangokhazikika pa manifesto a chipani amene ali andale mudziko limodzi zipani zambiri very competitive komano zimene mmakhazikikapo ino kwambiri ndi za ndale sibweretsa chitukuko mdziko chifukwa chake anthu ambiri amanena kuti ife sitikudya ndale timadya chitukuko. Ndiye kuyendetsa kwa ndale mtu ukhoza very popular very successful ngati mwachitsanzo Honorable Gangata ndi president wa kapena vice president wa DPP Central Region nkhani ya campaign anachita bwino kwambiri kotero kuti anabweretsa mavoti ku DPP imene ija ndi nkhani ya ndale. Nkhani yoyendetsa dziko president awapatsa maunduna awiri mbuyomo. What is the success of those ministries pansi pa Gangata? Ndi mafunso amene tikhoza kumadzifunsa sindikunena kuti alephera kapena achita bwino koma ndikunena kuti ndi mafunso amene tikuyenera tizidzifunsa kuti tizipeza mayankho. Now ali ku unduna wachitatu wa sports. What do we expect? Tiyembekezera chani kuti kodi agwire ntchito motani kumene koko? Ndiye tikhoza kunena kuti measurement ya success ya nduna kapena tinene kuti magwiridwe abwino a ntchito a nduna amatengera zipani
zipatso zimene undunawo ukubweretsa zimene munthu ngati citizen akaziona akhoza kuchita appreciate. Nene chomaliza kunena kuti mmene nduna zikugwira ntchito amene amayang'ana pa magwiridwe awo a ntchito sikuti ndi president okha ayi, komanso sikuti ndife anthu tokha nzika za dziko lino ayi, komanso ngakhale ma developmental partners amene amatithandiza dziko lino, mabungwe ndi maiko akunja amakhalanso kuyang'ana pa performance ya munthu. Ndiye underrating ya munthu performance yake kakha kuti it's underrated, anthuso amaona, otithandizaso amaona, ndiye amafunsana za competence ya government kunena kuti kodi bomali ndi la mtundu bwanji likutenga munthu wonena kuti angachite bwino akumuyika pamalo apa. Ndibwerere kumbuyo ndi kumaliza fundo imene tinali ndi ministry ya finance imene pansi pamalayi Congress Party kunapita nduna zonena kuti sizidziwa chilichonse cha economics or finance kukachita head unduna umenewocho. What followed? It was a crisis, economic crisis. Chifukwa chake mdziko muno pakali pano economic crisis has deepened. Mavuto azachuma kwambiri chifukwa chakasankhidwe kanduna kutenga anthu olakwika kwaika maunduna wosayenera zimene zija zimaononga performance ya dziko, komanso zimakhumudwitsa anthu aja amatithandiza chifukwa amotithandiza thandizo lawo limanka likutikirira. Chabwino ajaima tibwereso kwa inu chaposachedwa apa atolankhani athu ngati mwakonzeka m'madera osiyanasiyana tidziwitseni kuti tilankhule nanu timve maganizo a Malawi pa nkhani imene zosuntha nduna. Wanango tibwerere kwa iwe tipikira atolankhani athuwa inu ndi nzika dziko lino. Yes. Mukapita machitsanzo kangu kuchipatala ukafuna thandizo cha boma. Mukapita kandi immigration ukafuna ka passport, ukafuna driver's license ndi zina zoterezo nthambi zosiyanasiyana za boma. Simene mmaona mwecho mmaona kuti nduna zikupanga perform kapena mwina ntchito ya nduna. Pali zina sizikufunikanso kuti ukhale ka wa human resource kanyani zina umangoona kuti apa ntchito sikuyenda bwino chifukwa mwandipatsa zitsanzo zingapo kungoyima olo pansewu kuyenda mwina kuchoka kayapazalewa kuzafika kublanda kuno ukhoza kuona kuti mwina kunkhani zathu apansewu achitetezo apansewu sakugwira ntchito moyenera chifukwa pali mwina ukozopezapo ndithu galimoto zambirimbiri zimene zili pansewu komano zisali zosayenera kukhala pansewu, mwinanso ngati sizi galimoto zenizenizo komano oyendetsa akuphwanya malamulo ena ndi ena. Ndifake tikuona kuti panopa njinga ya moto munthu samayenera kuti aziyendesa asanavale chipewa koma mukhoza kuyenda kantunda kochepa muwapeza ambirimbiri akudutsanaso ndi anthu amene amayenera kuti ichi nchitsanzo chabe chofuna kuonetsa malinga ndi mmene manandifusira kuti mwambiri ntchito sikuti kugwirika ngati mmene imayenera igwiridwire panopa zinafika chizolowezi mwina ngati kumbali ya pansewu anthu adza kumatheka kaya mwina capacity amaletsa kuti iyi ndi anthu 15 koma timalowa amene mwina anthu 30 kwa kenako chimene amachita basi aliyense kamayenda ndi 2000 manja andi zinasanduka chizolowezi choti machita kuona kuti I think panopanso sikatangale ameneyo mwina ndi mmene zinthu zikuyenda. So mwachitsanzo mbali imeneyo wachabe koma ndiye kuti ndi mwambiri mmene suti ntchito zikuyenda mmene zimene aziyendere kusweza kuti mwina akuluakulu athu makamaka nduna zimene ali ndi ntchito yayikulu yosintha kaganizidwe ka Malawi. Chinativuta ife kwambiri ndi kaganizidwe komanso mmene zinthuzi tinazipangira pa Chingerezi tingati structure. Ndi mwina zimene zizi zokhudza kasonjezero kati ndako kakhudza bwanji ku ntchito ka boma service delivery usumpha kulero mwakusiya zokhudza bwanji service delivery. Kunena zoona chinthu chilichonse kuti chiyende pamafunikabe kuti munthu akhazikike. Ndizovuta kuti kukhoza ngobwera lero basi ukapezeka mawa
zinthu zasuntha kapena zasintha mose tikunenamo kuti muli mavuto wandi akulu kwambiri ndi mavuto amene sikuti ayamba dzanali tili ndi mavuto amene mwina takhala nawo kwa zaka zopitirira 20 mwina 30 kumene so mavuto oti akhala nawo zaka 30 ndipo vuto ati wina wake angobwera wiki imodzi wasintha mwina nzofunika be kanthawi so tikanena kuti kusuntha mwachangu kapena kawiri zikhoza kubweretsa service delivery imene zozokayikitsa nanga simuzimwa chotsa uyu akubweranso wachilendo muchosa uyu akubwera nayenso akuyambiranso wani akubwera uyu akuyambiranso wani maziko pa chinthu chilichonse kukhazikika kumafunikira so iza kuti chofunika kwambiri sikusuntha anthu chofunika kwambiri ndi kusankha anthu oyenera pamenepo ndiye pagona nganji mutakhala kuti mukusankha anthu oyenera simungasunthe endeti bwezi mwina kabineti yoyamba tikanali nayo mpaka pano so mwina pazikhala ndithu kauniuni wochuluka kuti tisanaloze chala kuti ofunikira ukhale apa ndiwe azikhala kuti munthu yoti mwamuunikira kokwana mapeto ake mwina zizichitika ndi zimene amanena Dr. Chaimapa kuti ukhozozindikira kuti amene ndantolayo I think ndaphonya koma mwina chifukwa cha manyazi o chifukwa cha zifukwa zina ndikumango osungabe nanga sikuona kuti kuopa zimene tikuona apa ziso zomati mwina mwezi umodzi ubweresa nduna ina mwezi wina nduna ina fa zimene zonso zobweranso kwa iwe kuti akodi kusankha kumaona chani so mwina ukhoza kungosunkhaso amene zinthu kukana onongekera so nkhani yayikulu ikagona poti kodi tikamasankha tikumayang'ana chani chabwino tiyang'aniso nkhani inayokhudza ndunazo pazokha zimachita take an effort kuti zisinthe mmene maministers awo magwirira ntchito because chimene chimaoneka kwambiri chokuti anduna akuti ayendera chakuti anduna akuti ayendera chakuti ntchito ya nduna pamene apakhaleso zina does that improve anything zimene zozo ndizoona kuti ambiri akuona ngati kuti mwina nduna ndeti kumangoyenda kapena kumangolankhula ukapanda kusamala ndi zimene tinaonanso zosedwa apa ena akunena iya simunandimvetse ine sinimatanthauza zimenezo nanga so kungotsegula pakamwa paliponse so ndithu chance ndiyayikulu yoti pena pake anthu sakumvera bwino tikatengera ndi mmene tikuonera nkhani ya undunayi I think chimavutano chakuti anthu ena anasankhidwa pazifukwa zosakhala kuti ndiwoyenerezeka kundunako ndiwoyenerezeka pa zinthu zina ngati imene ananena Chaima kuti mwina kuchipani munthu anachukuma kwambiri ali ndi kuthekera kokopa anthu koma sizikutanthauza kuti ameneyoyo akhoza kukhala nduna yayi izimenezo zosagwirizana fa undunano ndi nkhani ina yoti ukhale ndi nzeru zina zapadera ndiye chifukwa choti timasankha mwina chifukwa cha ndale pakatikati pa anthu andale mwina kukhala ngati kuti enaso zimakhala ngati kuti munatithandiza mwapadera kani ma resources kapena kampeni kumene kapena mwanjiraneyo ndiye khala ngati kuti tikuwabwezera kuti tsopano ni nthawi yoti tikubwezereni anthu ngati amenewo chenicheni chimene akhalira pampando samachidziwa kwenikweni mapeto ake amangozoti ine ndi bwana timamvana so mukangoyamba kuyendera zimenezo ndiye kuti pali mwayi waukulu oti maunduna ena mukhala anthu olakwika Chaima mukanalibe palaini ndiye simunatithawe malinga ndi manetwork ndilipo nditwe chabwino ndimafuna kufunsani funso linena kuti how innovative is nduna za ku Malawi kuti a personal effort yawo pofuna kusintha kagwidwe ka ntchito kanduna kama nduna mmakaona motani do you see any innovation mmaona kuti do they think outside the box kuti apange china chake out of the ordinary to change the status quo kuti mina fa kusutira sunira kuna kumina umakhaso mmene manena kuti ma performance amapanga ine chake chapadera dera a president is very convinced munthu uyu akhale komweko kapena basi it's business as usual ndinganene kuti mwina 75% of our cabinet lacks innovation ndikuthentauza kuti
pafupifupi kapena mwina 75% ya nduna zathu sizidziwa kuti kodi kuganiza kwatsopano ndi kusintha zinthu ndi chani kapena kumatanthauza chani. N'chifukwa chake mukaona kuti dziko lathu lino tikachotsa nduna iyi kubweretsa iyi pa unduna omwewo, kaganizidwe kathu kamakhalabe komweko timatenga zinthu zomwezo taziyesa mbuyo kaya ndi zaka 10 kaya 20 zolepherazo ndikufuna kumazigwiritsa ntchito kuyendetsa dziko mu chaka cha lero. Ndiye kuti we are trapped up in the old self of ourselves. Tazama takazikika mu ukale wathu ndipo tikukhulupirira kuti ukale wathu olepherawo ndi umene ukhoza kukhala ukale wabwino watsopano kuyendetsa kufuna kutukula dziko. Nduna zathu zambiri n'chifukwa zimakhala kuti zikuchita copy and paste, kutenga chamapanga nzawo ndi kupanga chomwecho. Ngati uyuyu amadalira kwambiri IMF kufuna kupeza ndalama, uyakubwera choyambira kupangaso ndi kudaliranso IMF. Maonena kuti ayang'ane kunena kuti dziko lathu lino kuti litukuke, sitifuna IMF or World Bank. Dziko lathu kuti litukuke limangofuna kuganiza mozama ndi kuchita zinthu zozama zimene zikhoza kuthandiza mtundu wa dziko kuchoka podalira maiko ndi mabungwe akunja pofuna kutukula miyoyo yathu. Pali maiko amene tinali nawo mbuyomu chitsanzo kuti anali osauka, maiko ngati South Korea inali osauka kwambiri. Mwinaso nthawi imene timakhala ndi independence nayonso inalinso yosaukitsitsa. Koma pano ndiyo lemera kwambiri mwinaso kuthandiza maiko ena. Chifukwa chani anasiya kuganiza zonena kuti ife titukuke tipite patsogolo tikapemphe kwa IMF ndi World Bank. Pamene dziko lathu lino likuyendetsedwa kwambiri ndi World Bank ndi IMF. Chifukwa chake each government that comes imakhala ikukamba za World Bank ndi IMF. Anthu kumakambaso za handouts, atipatsa ife msima, atipatsa ife mbewu, atipatsa ife fertilizer. Kodi nanga IMF ndi World Bank ikanena kuti sitikupatsani, amene akhoza kuyendetsa dziko lino akhala ndani? So chimene tikutanthauza nchakuti nduna zathu ndizochepa kwambiri zimene zimaganiza in a very innovative way. Koma zambiri ndinene apa ndithu momasuka siziganiza maganizo ofuna kutukula dziko kugwiritsa ntchito njira zamakono ndi zatsopano kufuna kutukulira dziko. Tibwereso kwa inu posachedwa apa tiyese kulankhula apa ndi Bertha Charles ali pa line ipo kuchokera ku Nzimba. Bertha, mawa bwino kundimva? Ndikumva. Chabwino, bwalo ndi lanu limeneli nthawi kuti 10 minutes to 8 apa tisachedwepo. Nkhani limene lankhula ndi Malawi akuti bwanji za nkhani ya lero? Chabwino abati ndani Malawi amene ali ndi maganizo awo pakuti amene kuyambira dzikira. Ine zina langa ndine Miss Juma ndimakhala ku Nzimba dera la Chanthomba. Mwina program imene takusinta kufanana imene president abanga kutegeka. Mwina kusinta kwa bangada kupita kundina wazangu. Ino ngati Malawi. Zinazo ngati neno Miss tazandelo bwino kwambiri. Chifukwa amene uja amatanzatu leno unduna wakamasewero ndi unduna kuti iye uja kumwenereza chifukwa chonena kuti amene uja amakonda za sports chonje kuyambira kale. Leno kumuyika ku unduna umene uja apo takulandani bwino ngati amati. Mina mukuona kuti mali kamasi unduna ne inakauri kujua kitu boma lika masinto kufunda maunduna mwina koyamba kungalina kumuna kuti boma lililose lika mabwera kapena mpaja antalaja kamasanga kampeni ndikumalo nje kapange anthu ajamanko panga kunjika kumali David Nyeni ya para za pangijaji
amangopanga zimene zitancholinga chonena kuti ichayo ndi business yawo business yabwinobwino ambiri andalaja alibe ukadaulo weniweni kuti tikalowa mboma tikapanga chachi akafamalaji kana kwanena kuti ifeyo angati tikamazeka imfundo zimene amabwereka timaona anthu aja ngati ndiwoyera akakhala kuti ali mwinja kwa boma ndeno chachikulu chimachitika maona kuti tikaonera komweko ndiye zambiri zijakamasuka apeni zimakhala ngati abosa amane kuti tikaonera komweko ndeno sopano akalowa mboma mwita umakhala ngati koji kusendesa mafuya ndiyese uyu boma zimakhala chimodzi anthu aja amangochuka maina chonchija kumanziko kadavula alibe ndene boma likamasindasinda maundu mechonchija amakhala ngati kuti anthu aja kuti chikusayidziwa imene amapanga iwo aja kuti kodi tiyese uyu mwina kapena uyu ndiye mapito ake sikotiumasauka kwa anthu aja chimene amapanga pamene chiokomera amalawi koma anthu aja amakhala kuti upangiri woyendesa dziko alibe ndiyeno umakhala ngati kuyesaisa kuti mwina ndingange mfumo Chabwino ndema chikuita kuti bakoja ndiwaje nyamata enela kamasewera kuna mandiki kujana kutsena wasa bobo sidu so mapuzalo ndotani kandi metane na muje kuna kuti antaja kakhala kuti ali kunja kwa boma ali opposition ena mabanga yo acha kuna kuti sidu so kuti ali ngoka kwa kani amaoneka oyera imene kama ona ngatangelo kuti boma mo sanatani sana lominde akalowa boma mapito aka makanga kuti akusenza pesa kuza kuti kodi munika kuntla mu chintu chipanga na bwanji ino sindiuza kuti mapito adangati ndotani iyo ndicho ya president kuti kodi agangata mapuzo ndotani kwata ona kuti poseda pa nyezi yapitai atatu anakhala nduna wa kanga za komsiko kana kwa uzo balendo sana kuna BI sopano muntu yo ndi kuna za masoya deno kwa hiyo kuna kuti bobo dagangata makamaka mapuzo ndotani kana kwa ndio hotani kutengera president kwa zina ndalo chimechi mabamba nenda kotokosa moja makala kuna kuti akakhala kwa position kuja kama kuti kodi tikasombo mtakanga chani ndiye to mwina kumakhala ngati ndi kwathu kokuba kuti campaign ndimenyera bwino ndi muthokoze ndi udindo makhala ngati kokoza kuma anbachetisa makhala kada uloti ndio kwa sio ndio kwenda kwa kuma kavuta ngoja kuona jonji mawa kushinda ndio kwa nina kuti kuti pamene anali ku opposition anthu amaisa amatukuza kuti asakangela izi mene alowa mboma kuona kusinda ndio mangu kusinda na maudisi kuti kusinda ndiyo juda ya polisi kama ndio kagangata ndio mwambie Chabwino mmene mundu mmene mbajezera nili analawi kuno kumzimba awufota kuti mundero Chabwino tathokoza Betha chifukwa cha nthawi yako kumeneko ziko mombe tipepese kuti mwina line ya Betha apena simamveka bwino koma nkhani yake ndi imene yakunena kuti peta pake zikukhala ngati zikuvuta mwapo ndi apo nthawi ngomati 6 minutes to 8 titsirize modani nkhani yathu ya lero pamwe penipeni wanango tiyeni tipeze solution tinga konze bwanji funa ndikavuto benitulane sikana sikavuto lero akusuntha mawa akusuntha it means kuti pena pake solution yake ikhaleota ya ndivuto ndithu lalikulu mmene poyamba modza kuti zinthu ziyende kukhazikika ndikofunika mukamakha kuti mukungasuntha pafupi sizimayenda so bwino so nkhani kuti tikonze izizi nkhani yake ndiyo kuti amene ali ndi mphamvu zosankha malinga ndi malamulo athu pakali pano ndi president president yo chotse mwina zina ndi zina ndi kungolimba mtima kusankha anthu amene akudziwa kuti ndi oyenera pa ntchito yake fa atangotero ndi kuti izizi zomati mwina apa sinachite bwino ndisinthe apa sinachite bwino zikhoza kuchepa sizingatheretu mwina komano sizingamachitike pafupi izizi zikuchitika ifo choti mwina ziganizo zina zimene zinapangidwa sizinali zolondola
ndi khalekhaleni tazindikira kuti aya apapa tikuyenera kuti uyu tinchotse timpitisewo. Titangochepetsa ndikumangoganiza kuti titenge ngati dzikoli mwina tikuyendetsa kampani yathu imene tikufuna ipite patsogolo. Ngati ukufuna kuti upite patsogolo imene siku ngati imene mamanena achayima kuti tisamazitenge ngati kuti ifeyo ndi kuti ntchito yathu ndiyodyetsedwa. Pamwina timaganiza kuti akati Malawi ndi kachilumba kena kake kamene kakuyenera kazidyetsedwa ndi anthu ena ake kaya nda World Bank mukunenawo kaya nda IMF pamene chimene tinalengedwera ngati dziko kapena anthu a dziko la Malawi sikuti tizipempha time patokha imene timamenyera ufulu kuti time patokha 1964 timathandiza kuima patokha chilichonse osakhala mbali iyi time patokha mbali inayi timuzitithandiza abe tizipempha nanga si timasankhana tokha una tsogolere ndu kundaleku timaima patokha koma zina zonse ndi tikanapemphana madabo. Okay, achayimba tsirizani programu tikoze bwanji vulo limene. Ine chikundisangalatsa kwambiri chakuti President Mutharika akuonetsa kuti ndi munthu amene amakwanitsa kupanga ziganizo. He is a decision maker. Chizindikiro chakuti is a decision maker ndi chimene tachiona kuchotsa nduna iyi kuyika apa kuyichotsanso kuyika apo ndi kupanga chiganizo kumene kucha. Dziko lino kuti liyende bwino pakuyenera chiganizo cha mphamvu chifukwa nyumba ya upstairs sumangira foundation ndi zidina zosawochayi. Chifukwa ngakhale udati uyale zosawochazo kuchoka pa foundation ndikufika pa khoma level ndikukhoma ndikufolera nyumba imene itsikulina idzagwa ndidzachita ngozi. So dziko tisaliyendetse mwanjira yonena kuti ikhoza kuchita ngozi ndikuononga mtundu wonse wa Malawi. Ndalimbikitsa President apitirize njira imene atenga yopanga ziganizo pamene akona pakufoka mu ntchito za boma apange chiganizo chokuti pofokapo palimbikitsidwe tikatero ndekuti tiyenda bwino. Dr. George Chayima tathokoza ifa chokhala nafe mpulogalamu ya lero ya Kulinji. Zikomo kwambiri. Tithokozenso amalawi nonse chifukwa chomvera programu iyi komanso mtolankhani wathu Beth Charles chifukwa